mis on sõda? Kui me õpime ajalugu, siis me näeme, et suure osa maailma ajaloost on pidevalt olnud mingid sõjad. Meie oleme elanud ühel õnnelikumal ajal Euroopa ajaloos, kus sõdu pole peaaegu üldse olnud ning viimane suur sõda, teine maailmasõda, lõppes rohkem kui 75 aastat tagasi. Meil teiega ei olegi isiklikku kokkupuudet sõjaga. Ainus, millega meie oleme ilmselt kokku puutunud, on sõjafilmid või sõjateemalised arvutimängud. Aga need ei näita sageli seda, mida sõda tegelikult tähendab. Inimesed surevad või saavad üliraskeid vigastusi, terved linnad hävitatakse, inimesed peavad põgenema oma kodudest või jäävad elektri, vee ja toiduta. Ühesõnaga, sõda ei ole midagi, mille üle nalja teha. Loomulikult levib sõja käigus ka musta huumorit, mis aitab inimestel rasketest aegadest üle saada, aga see ei tähenda, et see kõik ei oleks traagiline. Igal juhul palun võtame asja tõsiselt ja seisame koos selle eest, et inimesi aidata ja et see sõda kiirelt lõpeks.